چطور رفقا، من آریان هستم و خیلی خوش اومدید به چنل من و به پارت دوم از بازی المو 2. رفقا قبل از اینکه بخوایم بریم توی بازی میخوام یک خلاصه از پارت قبلی برای اون دسته از دوستانی که تازه از این ویدیو با چنل ما آشنا شدن و قراره که واکترو ما رو دنبال بکنم بدم تا این دوستامون هم در جریان اتفاقات پارت قبل قرار بگیرن. آقا رفقایی که المو که یک رو بازی کرده بوده باشن در جریان هستن که یک شخصیتی بود توی المو که یک به اسم رابرت ناینتینگل که این شخصیت یک مأمور FBI بود و همین شخص بود که آلن رو دستگیر میکنه و به زندان میندازه و توی یکی از کاتسین های بازی که داشت با آلن صحبت میکرد و ازش بازجویی میکرد، اون نیروی تاریک میاد و رابرت ناینتینگل رو با خودش میبره. توی المو 2 ما متوجه میشیم که این شخص بعد از 13 سال توی کالدرن لک یا سر و کلش پیدا میشه و ما پرولوگ بازی رو با شخصیت ناینتینگل شروع میکنیم. توی پرولوگ بازی یکم که جلوتر میریم یک سری افراد ناینتینگل رو دوره میکنن و با چاقو میکشنش و قلبش از توی سینش در میارن که ما بعداً متوجه میشیم که اینا یک فرقه هستن به اسم کالت آف د تری. پرولوگ تموم میشه، ما چپتر 1 رو با شخصیت ساگا اندرسون شروع میکنیم. یکم که با شخصیت ساگا اندرسون جلوتر که میریم ساگا یک پیجی رو پیدا میکنه و بعد از خوندن اون پیج متوجه میشه که یکی انگار از وجودشون باخبره و زیر نظرشون داره و بازم یکم جلوتر که میریم ساگا با یکم جستجو متوجه میشه که توی بدن ناینتینگل یک چیزی هست و دستور میده که جسد ناینتینگل رو به کلانتری شهر برایت فالز انتقال بدن. قبل از اینکه بخوایم بریم به شهر برایت فالز به کلانتری شهر برایت فالز باید بریم به داینر شهر برایت فالز و یک کلانتری به اسم کلانتر بریکر رو اونجا ببینیم و صحبت کنیم باش، چون کلانتر بریکر ما رو تا کلانتری میبره و راهنمایی میکنه. بعد از اینکه با کلانتر بریکر صحبت کردیم باید بریم توی داینر و یعنی میریم توی داینر و یک دختر پسری که شاهد اتفاقی که واسه ناینتینگل تو اون شب افتاده بودن و به پلیس زنگ زده بودن و ما باید بریم ازشون یه سری سوالاتی بکنیم. بعد از این ما برای اولین بار توی المو 2 رزماری رو میبینیم و خب رزماری هم توی المو 1 داستان خودش رو داشت. ما رزماری رو میبینیم، رزماری با ما یه سری صحبت ها میکنه که پشمای ساگا اندرسون میریزه، بهش میگه که فکر نمیکردم بعد از اون اتفاق وحشتناکی که واسه دخترت افتاد دوباره ببینم تو این داستانا. ساگا هم بهش میگه که خب من اصلا تو رو نمیشناسم، تو از کجا این چیزا رو میدونی؟ میگه که خب حالا نه که مثلا یادت رفته که مثلا دخترت غرق شد و یه سری از این صحبت‌ها باش میکنه و بعد از این مکالمه ما از داینر میایم بیرون و میریم به سمت کلانتری و توی کلانتری هم وقتی که ساگا داشت جسد ناینتینگل رو بررسی میکرد و میخواست اون چیزی که توی بدنش بود رو بکشه بیرون، یا ناینتینگل زنده میشه و دقیقا همون اتفاقی که واسه خود ناینتینگل افتاد واسه کلانتر بریکر هم میفته و کلانتر بریکر هم یا ناپدید میشه و ما یه فایتی ما ناینتینگل باید بدیم و بعدش هم دیگه یه فایت خیلی کوتاهی و بعدش هم دیگه چپتر تموم میشه. این بود یه خلاصه خیلی کوتاهی که سعی کردم خیلی زودتون سریع بهتون یه سری توضیحاتی بدم راجع به پارت قبلی. فقط قبل از اینکه بریم توی گیم رو فقط یادتون نره که کانال یوتیوب من رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره و اون زنگوله نوتیفیکیشن رو هم بزنید تا به محض اینکه ما ویدیوی جدیدمون رو روی کانال آپلود کردیم شما اولین نفری باشی که متوجه میشی و میای ویدیو رو میبینید. دمتون گرم، برو بریم تو گیم. اوکی خب میگه اون غیبش زد. چی داره میشه اینجا؟ چه اتفاقی داره میفته؟ خب میتونیم راجع به شریف بریکر ازش سوال کنیم. Maybe the sheriff knew more than he was letting on.
He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. خب There's no rational explanation for what we just saw. یه مرد مرده بهمون حمله کرد. Hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. خب The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. اوکی خب بریم یه سر توی ماین پلیس بریم که اینجا چی داریم واسه ارائه. خب A dead man turned into a monster. میگه یه مرد مرده تبدیل به یه هیولا شد. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. خب بریم توی پرونده هامون. من دیگه اصلا هست یه مرده بهمون حمله کرد. اوکی خب بریم توی کیسامون پرونده همون ببینیم که اینجا چی داریم. خب میگه که این فرقه کالت آف the trees پشت این قضیه هستش. خب اینم از این. اوکی خب اوکی اوکی مش خب اینم اونم اوکی. میگه من تو با چشای خودم نمیدیدم باور نمیکردم باورم نمیشد. خب حله باید دنبال سرنخ بگردیم. اوکی خب The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was اینجا فکر میکنم دارک پلیس الن هستش اگه اشتباه نکنم. not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here, what they were doing. Someone playing a game with them, leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them, even if they knew it would end up hurting them. خیلی خوب. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, pushed past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch, get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing.
the monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. اوکی خب اینم که هیچی حل. خب باید اینجا دنبال سرنخ بگردیم. اوکی خب این اولیش Saga was back at Cauldron Lake. میگه که Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. میگه که مثل این که ساگا باید برگرده کالدرن لیک و اینکه باید یاد بگیره که چطوری این هیولا رو مثلا متوقف کنه و همچون چیزی. خب Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her. میگه باید یاد بگیره که چطوری اون هیولا رو متوقف کنه قبل از اینکه بخواد اون هیولا دوباره مثلا کسی رو بکشه و این داستانا. خب بریم توی پرونده هامون. اینجا چی داریم؟ خب خب اوکی میگه مثل این که ناینتینگل برگشته به کالدرن لیک. اوکی خب دیگه چیزی نیست. حل. خب یه نگاهی بندازم بهش چیزی از قلم نیفته. آها اینجا چی داریم؟ او پشما. او همینجوری دکمه رو دارم میزنم احساس میکنم که اینونتوری تور داره. چراغ قوام داریم چقدر زیبا. خب آها میگه فقط اینجا میتونیم توی این قسمت فقط میتونیم چارم اکویپ کنیم و مثل اینکه ابیلیتی داره چارما یه همچین چیزی گفت. خب بذار ببینم چقدر شبیه رزیدنت ایوله. پشما چیه؟ هندگان امو این که هیچی. پینکیلرز حل. اوکی خب اینم از این. برو 2 برو 3 برو درسته. اوکی خب جام که دیدیم و حل. اینجا هم یه نگاهی بندازم. باز نمیشه. نمیخواد که باز بشه. خب The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. خیلی خب میگه باید میگه این پیجا دارن میگن که مثل که ناینتینگل برگشته کالدرن لیک و باید بریم سراغش رو متوقفش کنیم قبل از اینکه به کسی بخواد آسیب برسونه صدمه‌ای بزنه. اوکی خب این دوتا میگه ما صدای شلیک شنیدیم. زخمی شدید؟
Nightingale turned into some sort of a monster and میگه شریف بریکر غیب ایستد. our office is down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. خب این دارم که باز نشد دیگه. نه اوکی. خب باید بریم بذارینم. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. اون مرده چطوری مثلا اینجوری شده و فلان و اینا. خب وایسا اینا. Crazy talk. این چیه؟ Monsters اه aren't real and بطریه باتری این. sheriff اوکی. disappeared. Like poof, he's gone like magic. Magic's اوکی. not real. خب اینجا دیگه چیزی نیست. Monsters aren't real. خب اینجا چی؟ او این باز شد. میخواد پارمون کنه. زیاد داره چرت و پرت بهمون میده. خب Can't open this with my bare hands. اوکی درم میبندیم. ما اینجا نبودیم اصلا. یارو نگهدارتون. خب برو بالا. They're a fine pair. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide also. It's bear season. Oh no, a bear. چی؟ Help. آرام چه خبرته؟ خب اوکی آها اینجا ایشی هست. هیچی نیست. خیلی خوب ببینیم اینجا چی داریم. کم آروم میری تو. خب My client has been مپ به به خیلی هم عاله. خب این چیه؟ این بانداژه یا بندیج. خب پس اینو میذاریم اینجا. اینو میذاریم اینجا. حالا شاید از من بپرسید که اماریان اینجی سودیش کجیست؟ من بهتون میگم نمیدونم. حالا گذاشتم اکویپ کردم. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. I need Okay. this to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. میگه که Tammy mentioned him. چیز همین ناینتینگل 13 سال پیش اینجا بود و دنبال همین آلن ویک بوده. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case. اوه داره راجع به چیز حرف میزنه. Sorry. اون کتاب فکر کنم داره صحبت میکنه. Job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In پشمام. their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side.
And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. میگه فکر میکنی که مثلا این پرونده یه جوره مثلا به الن ویک مثلا ربط داره، مرتبطه؟ آره خب برگشتیم کالدرن لیک. اوکی خیلی هم عاله. خب چپتر دوم. اوکی. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. اوکی. Hey, hello there. How are you folks doing? Restricted area sign. Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Kosskala. الو چه And yes, اسم فامیلی؟ البته فامیلی he's in town on فامیلی داره داشتم. business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? میتونم ازش سوال کنم که مثلا راجع به این قتل چیزی مثلا میدونه؟ How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell مثلا me things. میگه چیزی داری که به ما بتونه کمک کنه؟ Name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. Okay. Name it, we probably got it. خب What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can not run through a garbage can. اوکی خب My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. پشما. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. اوکی That's all for now. خب اینجا چی داریم؟ خب اوکی بچه حتما این نوتا رو بخونید. Is that a Casey جالبه. lunchbox? An Alex Oh. Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. خب I can be used upgrade. او Please. تونیم آپگرید کنیم گانمونو؟ پشما بالا فایر واسه فایر پشما 50%. خب
برو درسته. خب الان که 2 تا داریم، اینا یکی 16 تا میخواد، 2 تای دیگه 12 تا میخواد که ما نداریم هیچ کنکلا. خب حله دیگه نیست. نه برو بریم. خب Be happy to get you VIP tickets into Coffee World. Just say the word. Let's get to the murder side, Casey. I don't drink coffee. بفهمید بروید آقای الکس کیسی. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know what. Not the kind of disappearance we normally solve. چقدر این جنگل فریکه. آها حل. برو درسته. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. خب Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. Okay. We need to look around. Learn what this ritual is. خب میتونیم ازش سوال کنیم که بعد اینکه حالا نایتینگل رو پیدا کردیم بعدش چی؟ After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what پشمو. monsters. خفن ها منظورش بود. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. خیلی خوب. چی داریم؟ Bare feet. Nightingale. آها رد پاش از اینجاه، از این طرفه. Can you come to خب the crime scene one more time, Casey? Just in case. On it. If any... بریم اینجا. اوکی. خیلی خوب. بریم توی کیسامون. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? مسیج دیگه؟ خب این سایسه این دیست دیگه ما با همین منظور اونا چیه بودشته. خیلی خوب دیگه گل ترک ناینتینگل کالدرن لیک برو درسته. خب همونجوری که توی پارت قبلی گفتم بازی چون سمی اوپن ورده فکر میکنم که الان باید یه چرخیم اینجا تا سرنخهای ناینتینگل رو پیدا کنیم و در آخر برسیم به خودش. اوکی خب اول از اینجا شروع کنیم. A creepy twig sculpture? چی؟ Rest easy, buddy. خب ببینیم اینجا چیزی داریم یا نه.
فاینالی پشمام فاینالی دهنم صاف شد. چیز آی سرم درد گرفت خدایا. خب خدایا شکرت. حالا بریم توی ماین پلیس. خب ببینیم اینجا چی داریم. یه سرنخی درباره همین فرقه هست. این استشه کالت استشز. کالت استشز. خب کجا باید اینو بذاریم؟ اینجا. خلاصه some useful here. یه سری چیزای قابل استفاده توی این استش ها هستش. میگه من یه دونه مثلا از این هیدن استش ها پیدا کردم، باید حواسم به بقیه‌اش هم باشه مثلا پیدا کنم. خب یه جونم براتون بگه که میاد اینجا دیگه حتما. خب the purpose making territory feel like something out of our movie. خب حل. اینم از این. خب ببینید ما الان اینجاییم. خب این بعد اینجایی که یه چیزی بوده ما پیدا نکردیم. اوه میگه ما این سمبولو قبلا دیدیم. خب signature وارد or just خب ببینید ما الان اینجاییم. خب بریم این سمت بریم. بذار بریم اول میخوایم پایین ببینیم که پایین چه خبره. خب بریم سمت پایین ببینیم پایین چه خبره. خب. اینجا که بودیم. خب این ور بریم. چی؟ چیزی نیست. او خب چی؟ خب درسته. از اینجا باید برم. خب باید بریم پایین. باز کنیم. به به تیره. خب از اینجا نمیتونیم بریم اون ورتر. اوکی اوکی این بالا حل. خب
The ویچزهات کم نوشته هاوس. The ویچزهات. خب ببینیم این ور چه خبره. اول خب به به اینجا ببینم. این میخواد یه جا دهنمونو صاف. خیلی داره به همون چرت و پرت میده. من اصلا احساس خوبی ندارم. بازم تاکید میکنم این نوتا رو حتما بخونید. خب اوکی. اینجا دیگه چیزی نیست. اینجا هم هیچی نیست. اوکی. خب بسم الله الرحمن. آرام بابا، تو چرا این حیوان میری تو؟ خب اینجا چیزی نداریم. ببینم. نه. خب به اینجا چیه؟ بذار ببینم به کدوم سمت داریم میریم. داریم میریم این پایین. حل. بابا پشمام. وای خدا لعنتت کنه. وای میخواستم این چیز بدی بگم. اون ویدیو یه لحظه اومد تو ذهنم. وای چیزم تو چیزت. خب میگه من میدونم که ناینتینگل یه جایی همین وراست توی کالدرن لیک. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Which is ladle? خب Yeah, they're not inside. This. خب. They're not inside. اوکی. خب. خب بذارینم برده ایشون ایریا. او باید وای قلبم بی خدا لعنتت کنه ناموسن. خب باید بریم سمت همون یا اول فصل. بذار من صدا رو کم کنم. واقعیت شوکای بدی میده. رد و برقی داره اینجا میزنه. یا تا که فلش آر بی اینکریز دمیج دارکنس اند برن. او به به. به یاد قدیم. برو درسته برو درسته. خب The fuse was in place. Saga stepped into the witchzehات. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. خب This is the witchzehāt. نه ویچزهاته که درست گفته بودم. Okay. خدا Another page. این چی؟ Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. خب
Get the light over here, ویچزهات. Look at the fuse area. خب دنبال فیوز باید بگردیم. Page described the hut being lit and mentioned a fuse. خب میگه مثل که The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall. Okay. And in the cabinet, another manuscript page. خیلی خوب. بذار من یه کاری کنم. بذار ما یه سر بریم. یه جا من یه نوری دیدم. بذار بریم اون سمت اون نوره. اونجا هم بگردیم. اونوره. بعد میریم سراغ فیوز. خب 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 فیوز رو باید کجا پیدا کنیم؟ بذار من یه بار دیگه اینجا رو بگرم ببینم اینجا نیست. اگه نبود سمت خونه همون خودش یه بار دیگه چیه؟ اوکی. خیلی خب بریم توی ماین پلیس دوباره. Think. یعنی چی؟ آها بابا خب Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. Trying to tell me find the fuse must be somewhere near. اوکی میگه یه جای همون نزدیک ویچزهاته فیوزه. Light is the key to stay safe, but for something more to be revealed as well. خیلی اوکی. ویچزهات این ور بود. آره خب بله درست.
آها اینجاست، برو بریم. نه اینجا نیست، به چخ رفته فیوزش. This one looks good. بله اینه. Stop littering though. خب چی اینم فکر کنم دیدیم. بله خیلی چی؟ به به. خب اینجا چی داریم؟ او اچیومنت داد. برو درسته. خب اینجا میتونیم سیف کنیم. به به. خب ما اولین سیومون رو میکنیم و کویک سیو هم میزنیم و خب ویچزهات. Another page. ها؟ Making The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. خب I brought you the heart, witch. اوکی. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. خیلی خوب. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. خیلی خوب. اینجا چی داریم؟ the page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. خب چقدر لذت بخش این سر نخور رو با هم میچسبونی و چه میدونم اینا، خیلی باحاله. شاید ساده باشه ولی به نظر من خیلی خفنه. من اینو برمیدارم دارم گوشم درد گرفته، این عینکم افتاد، کلاه هم به دسته عینکم فشار میاره، اینم از این ور فشار میاره، یه چی دیگه دهنم رو سرویس میکنه. خب ناینتینگل بله Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. خب Nightingale's heart. Where is it? الان نایتینگل کجاست؟ They played cards in the general store. او تو ژنرال استوره. Stolen his heart. او Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store in a fridge. قلبش توی ژنرال استوره. باید بریم سمت ژنرال استور. اونجایی که اون نوره بود باید بریم اونجا. خب اوکی. خب حل. خب پس ما یه سیو دیگه اینجا میزنیم. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I Oh. followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. به کیسی هم گفتیم که داریم میریم سمت ژنرال استور. خب Years I اینجا spent باید with بریم. my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. خب قلبش اینجا هست. بابا what the fuck.
خب لجنه بوس آریبر دارکنس. یا ابوالفضل پسر، من یه دکمه رو زدیم واسه خودش حرکت زد. پشمام با البی چیز میکنه، داج میده. پشمام نمیدونستم واقعیت. خب بابا چقدر جامپ اسکیر داره. پنکیلر کویک. اوکی. خب بابا ریدم تو خودم، خدا لعنتت کنه. خب چی؟ آها قلبش اینجاست. برمی داریم. خب Sounds literary, but what does it mean? And the store near the mirror site. Was it possible to page this? خب Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. خب برداشتیم. I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. خب The heart to the witch. Makes total sense. چی؟ خب اوه ایول برو بریم. به به اچیومنت هایی دارم میده. فرت و فورت. خب خوبه. خیلی خوب. من دیگه یوتیوب واقعیت چیز کردم، رفتم الان پدیس مغزم واقعیت دیگه نمیکشید، سر همین دیگه از یوتیوب رفتم کدشو پیدا کردم و زدم. خب حالا موو سلات شی اینم از این. شی همه چیز باید مرتب باشه. همه چیز باید مرتب و روی نظم باشه. ای بابا این چی میگه؟ دو تا هن. مرسی. یکیشونو که کشتم ولی یارو نگه دار عزیز دلم. خب برو بریم.
چیز کجا بود؟ آها اینجا بود. خب اینو باید بذاریم اینجا. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. Show me the terror. پشمام بریزه. چه فیریک شد یهو. آها این حالتاش بودا. گفتم یه جورایی من شنیدم میگم مثل استرنجر تینگزه. میبینید نور و وایو گیم چه جوری شد. اونم تو مثلا جنگل. استرنجر تینگز هم فکر کنم یه جاهایش توی جنگلینا بود اگر اشتباه نکنم. خب برو بریم. چی شد؟ Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? خب کیسی از دست دادیم دوستای گلم. اسکه Logan! Where are you? صدای دخترشه؟ What the fuck? Fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. میگه که لوگان برگشته به ویرجینیا. فکر کنم فیریک زده. خب کجا باید بریم؟ من چی شو؟ What was that? این چی بود؟ Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. خب The rider went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. Okay. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? کجا؟ من I کیم؟ don't remember. یادم نمیاد. سرده. Cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? میشنوی؟ Need help. کمک نیاز دارم. Please لطفاً stop this. آمش What I کن. do? چیکار باید بکنم؟ Must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. نویسنده می نویسه. قشنگ بود. خب اوه باید با ناینتینگل فایت بدیم. پشمام. خیلی خوب. اینجا چیزی نیست. مولی مولی. بابا خدا باشک صدا رو کم کردم. نویسنده دوباره داره می نویسه. He's here. Nightingale. نایتینگل اینجاست.
دارم درست میرم؟ نیستیم تو این مپه. میگه تلس فرار کن. صدای النه. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. چیه؟ Nightingale's badge. به پاره این. عالی شد. خیلی خوب. باس فایت داریم. چه باس فایتی؟ خب پس وایسید من یه کاری بکنم. من اینو بیام جاشو عوض کنم. حل. تونم زودتر هیل کنم. این کمتر هیل میکنه ولی خب میخوام سریعتر هیل کنم اگه یو به چخ رفتیم. خب گیم سیو و فکر کنم رفتیم واسه باس فایت. به خب چطوری عمو؟ بیا اینجا. اینم داداش چرا نگرفت؟ Holy shit. وای کنه. چی میگی؟ چی شو؟ یورو یه جای امن. این چیه؟ ببینم. وای پشتم. خود بذاری پشت من. داداش ول میکنی منو؟ ما کردم. مرسی. این سری خجالت درم کوچولو یار ما رو زد فکر خیلی شاخ ما بلد نبودیم. ما رو زد فکر خیلی شاخ خفنی. بیا اینجا ببینیم بابا. اینجا ببینم بابا. خب چیه؟ خب ای بابا بذارم فاز بسته با این فایت ندم. ریدم بابا. ای بابا من از این دور میشم میام میچسبه در باسن من. داداش بابا من آخه تو یه جای دو درده چجوری با یه آدم خیکی فایت بدم آخه نمیفهمم اصلا. درک نمیکنم این قضیه رو. چه نامردیه که داره در حق من میشه. خب وایس پشمام ریخت داداش.
داداش دوست دارید احیانا بمیری؟ ریدم. ای بابا نمیخواد بمیره این؟ بابا What the fuck باگ ماگ مرد بالاخره. خدا رو شکر، خدا رو شکر که مرد داداشمون. هولی مولی هاجلن. میگه تو کی هستی؟ این چیه؟ تو کی هستی؟ تو کی هستی؟ صدامو میشنوی؟ میگه من ساگا اندرسونم FBI. صداتو میشنوم. کالدرن لیک. میگه آره من تو کالدرن لیکم. میگه فرار کن خطرناکه. پشمام. ممنون فهمیدم. هولی مولی. میگه خوبی؟ میگه این اشتباه من بود. پشمام چقدر قیافش عوض شده. میگه ازت میخوام که نفس بکشی. میگه اون داستان عوض کرد. میگه ما باید متوقفش کنیم قبل از این که. میگه آروم باش. میگه اسمت چیه؟ اسم المو. پشمام. میگه من نویسندم. برای میگه کجا اومدی؟ میگه تو واسه 13 سال غیبت زده بود، گم و گور شده بودی. نکنه چیز شده این از دارک پلیس اومد بیرون. پشمام. فکر کنم از دارک پلیس بالاخره اومد بیرون. هولی مولی آقا دمتون گرم. عجب چپتر خفنی بود. خیلی خیلی ازتون ممنونم بچه‌ها. پارت بعدی میبینمتون. خیلی از خودتون مراقبت کنید. عشق منید. بازی خیلی خفنه خداییش. قبول دارین؟ خیلی خفنه. پارت بعد میبینمتون. میشه پارت سوممون. دمتون گرم. مراقب خودتون باشید. عشق منید. چکس.